Doslar hám qaharmanlar. Rim imperiyası hámme jerlerdi basıp alǵan edi. Sonıń ishinde Mısırdaǵı watanım Iskandariya qalası da bar edi. Sol gezlerde meni Maki dep shaqıratuǵın edi. Qalamız jasırın sırlarǵa tolı edi. Hákim Yahudiyadaǵı qozǵalańshılardıń jayılıp ketiwinen qorqıp, yahudiyler menen masixıylardı joq qılıwdı buyırdı. Men hám doslarım bolsa artqa qaytpadıq. Xalqımızdıń qaharmanları haqqında waqıyalar aytıp, tez arada bizler de qaharmanlarǵa aylandıq. Ájayıp bayram. Oho, sonsha nárse! Al aytıńızshı, qay birińiz Mordaxay bolmaqshısız? Álbette men, sebebi Mordaxay júdá aqıllı bolǵan. Sen, esimde, bunı diniy bayram dep aytqan ediń. Awa, sonday, ol Purim degen bayram. Siz onı shıqıldaq shertip kóyleklerde toylaysızlar ma? Rim qudayları ushın zıyapatlar qılınıw aldında bul kóylekler hám shıqıldaqlar hesh nárse ǵo. Sonday, biraq Purimde áhmiyetlirek dep oylar edim. Al, kim patsha bolıwdı qáleydi? Men! Bul áhmiyetli bayram, biraq ol zawıqlı ótedi. Ester waqıyası arqalı kóp jıllar aldın sol kúni neler bolǵanın esleymiz. Aytpaqshı, Ester haqqında, qaysıńız qanshayım bolıwdı qáleysiz? Men bolaman. Odan tısqarı, azıraq patshalıq sheberligine de jaqsı iyemen. Ester bola almaysań. Sen rimlikseń. Bul waqıyanı qayerden biler ekenseń? Ester bolıwdı tek men epley alaman. Mariya menen bul isti tek men epley alaman. Ol baratuǵın joldı belgileydi. Men onı pana qılıp turaman. Usı jerdiń ózinde sheshiwimiz kerek. Qashqınlar búgin túnde keledi. Biraq xabarıńız bar, keshegi adamlardı qılǵan isleri ushın rimlikler qamap qoydı. Tap sonıń ushın bul sapar hayallar bolıwı kerek. Bizlerden hesh kim gúmanlanbaydı. Odan tısqarı, men awqat tarqatpaqshı edim. Qorqıp atırman. Aw, bul qáwipli bolıwı múmkin. Qısına bermeń, hámmesi jaqsı boladı. Yaq. Jumısıń bolmasın. Balalar, balalar! Barshın, sen biziń áziz qonaǵımız bolıp, waqıyanı tıńlawǵa ne deyseń? Sen de shıqıldaqtı aylantırıwıń kerek boladı. Neni? Qolıńdaǵını. Haman ismdi esitiwiń menen aylantırasań. Haman! Hey! Shaqıldaqtı aylantır. Bileseń be, Haman atı jawız bolǵanı ushın onıń ismin hátte esitiwdi de qálemey, ornına dawıs shıǵaramız. Sonday gápler. Dıqqat! Ózime shaqıldaq isledim. Házir sizlerge kórsetemen. Qarań, bul sizlerdikinen de bes ese shawqımlı. Sizler onı júdá jaman kórseńiz, onda onı kim oynaydı? Al, men oynasam kerek. Qáne, balalar, basladıq pa? Bul waqıya ullı patsha Axusheresh haqqındadur. Ol bir waqıtlar qaladay úlken bolǵan Suza qorǵanında jasar edi. Ol patsha júdá bay hám óte jawız edi. Ol tek qálegenin qılıp kelgen. Odan hámme qorqıp jasar edi. Odan tısqarı, usı qalada jáne bir adam jasar edi. Onıń atı Mordaxay edi. Mordaxay júdá menmen adam bolǵan. Odan tısqarı, dayım ibadatta edi. Mordaxaydıń Ester isimli shıraylı atalas qarındası bolǵan. Bir kúni patsha jańa áyelge úyleniwdi qáledi. Sonda Mordaxay Esterdi sarayǵa alıp bardı. Biraq ol patshaǵa yahudiy ekenin aytpawın buyırǵan edi. Esterge ájayıp kóylekler kiydirip, iyisli átir maylar septirip, onı patshaǵa kórsetti. Patsha dárriw onı súyip qaldı. Onı óziniń qanbiykesine aylantırdı. Toy kúnin bolsa pútkil xalıq bayramı dep járiyaladı. Mordaxaydı bolsa óziniń keńesshisi hám joqarǵı sudlardan birew etip qoydı. Biraq bir adam Mordaxaydan joqarı bolǵan. Onıń atı Haman bolǵan edi. Haman! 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 Yaq! Ex, Sayıt! Zıyanı joq. Soǵıp qoyaman. Shınında, budan da jaqsıraǵın isleymen. Keshiresiz. Menimshe, bizler Mordaxaydan ayırıldıq. Men bolaman. Mordaxay bola almaysań. Ol erkek adam ǵo. Teatrda erkekler hayallardı oynaydı, qızlar da erkeklerdi oynawı múmkin. Sonday ma? Hátte jaqsıraq oynaydı. Qáne, dawam etemiz. Endi Haman. Haman! Balalar, ol júdá kúshli adam bolǵan. Shaxtıń sarayında ol úlken lawazımda edi. Patsha hár kim Hamanǵa tájim qılıwdı buyırdı. Oǵan hámme tájim qıldı. Tek Mordaxaydan tısqarı. Mordaxay yahudiy edi. Ol tek ózi húrmet qılǵan adamǵa tájim qılar edi. Bul bolsa Hamandı... Haman! Yaqshı, yaqshı! Júdá-júdá ashıwlandı. Sonda tek Mordaxaydı emes, múmkin, pútkil Fars elindegi yahudiylerdi óltirmekshi boldı. Sol onday adam bolǵan. Kettik tezirek. Hey! Soń Haman shax aldına keldi. Haman! Ham! Gepiń durıs, dawıs qattı shıqtı. Tezirek qaytaman. Sonday qılıp, Ham, jınayatshı, shax aldına barıp, barlıq yahudiylerdi joq qılıwǵa kóndirdi. Ol shaxqa bılay dedi. Ullı mırza, bul qulaqsız yahudiyler sál qolaysızlaw. Olar ózlerinshe sizge hám sizdiń nızamlarıńızǵa boysınbaydı. Bir kúnde olardı joq qılıw buyrıǵın beriwińiz kerek. Olar menen qáleganińdi qıla ber. Odan tısqarı, olardıń baylıǵın ózińde qaldıra ber. Haman yahudiylerdi joq qılıw kúnin belgilew ushın shek tasladı. Shek Adar ayınıń 13-kúnine tústi. Hár bir yahudiy, hayal-erkek, jası-ǵarrısı bolmasın, olardı óltirip, mal-múlki talan-taraj qılınsın degen buyrıq pútkil elge taratıldı. Mordaxay bul joba haqqında bilip qalıp, Esterdiń aldına bardı. Patshanıń aldına kirip, yahudiylerdi saqlap qalıwǵa kóndiriwin odan ótinip soradı. Ester patshanıń minezi jaman ekenin biler edi. Shaqırılmastan, hesh kim oǵan jaqınlay almaytuǵın edi. Hátte Ester de óliwi múmkin edi. Sonda da Ester batır bolǵan hám basqalardı qutqarıw ushın ol óz ómirin qáwipke qoydı. Háy, ol jerde ne qılıp atırsań? Keshiresiz, men adasıp qaldım. Bilmeysiz be, Delta mahallası qayerde jaylasqan? Álbette, uzaqqa ketip qalıpsız. Sen bul jerde ózi neler qılıp atırsań? Biysharalarǵa awqat tarqatıp atırman. Dostıńız ne? Ol qay jerge joq boldı? Awa, menimshe, ol mensiz ketip qalǵan bolsa kerek. Awa, ketkeni jaqsı bolıptı. Sebebi sen azıraq irkilip qalasań. Al, keyin ne boldı? Patsha oǵan ne qıldı? Ester patshanıń qasına kelgende, onı kórgenine quwanıshlı boldı. Ol Ester qálegen nársesin sawǵa qıldı. Sonda ol patsha menen Hamandı zıyapatqa shaqırdı. Aldın Ester hesh nárse demedi. Tek jáne bir ret zıyapatqa keliwin soradı. Ekinshi zıyapatta ol Hamannıń jobaların aytıp berdi. Maǵan aytshı, qanday qálewleriń bar, xanbiykem Ester? Xalqım jaqın arada jer júzinen joq qılınıwı haqqında kimdir buyrıq beripti. Mal-múlkimiz de tartıp alınar eken. Buyrıq? Kim sonday qılıwǵa batırlıq etipti? Mine mınaw, Haman, júzińiz menen mórilengen. Buyrıq pútkil elge tarqatılǵan. Ótinemen, maǵan miyrimli bolıwdı qáleseńiz, onı iltimas toqtatıń. Ester sebepli patsha buyrıqtı biykar qıldı hám olardıń janı saqlanıp qalındı. Mordaxay patshanıń keńesshisine aylandı. Haman ese basqa qıyınshılıqlar tuwdırmadı desek te qáte bolmaydı. Qáne, alıńlar! Awa, alıńlar! Ash boldım. Said qayerge ketti? Sol waqıttan beri bizler batır xanbiykeni esleymiz. Hám qalǵan hámme batır hayallardı da. Sebet astında hesh nárse joq. Biysharalarǵa awqat tarqatıp atır edim, bolǵanı. Hesh kim biykarǵa awqat bermeydi. Bul yahudiy bayramnıń bir bólegi. Oǵan isenbe. Durısın aytpaǵansha, onı usı jerde uslap tur. Dúnya boylap dayım qamaqxanalarımızda orın arqayın. Meni túsindiń be? Ne boldı? Diana qayerde? Samuel, keshiriń, onı rimlikler qamaqqa aldı. Diana áskerlerdi shalǵıttı. Ol sebepli men jollardı belgilep shıǵıwǵa úlgerdim. Samuel, qashqınlar kelip qalıwı múmkin. Qáleseń, olardı kútip alaman. Men balǵa sorap turıwǵa kirgen edim. Said, bunı hesh kimge aytpa. Isenemen, táshwishleniwge orın joq. Diana ózin-ózi epleydi. Balǵanı sabanxanadan tabasań. Ne kerek bolsa alıp, balalardıń qasına qayt. Múmkin, mınalardıń ishine jasırǵandur. Bir márte dus kelgenmen. Mınanda joq eken. Brutukus, ózim dawam etemen. Haw, tergewiń ushın sende budan mánisli tutqınlar bar. Awa, gápiń durıs. Maǵan xabar berip turarsań, bola ma? Bul nárseler ózi ne? Olar bayramnıń bir bólegi. Bul pisirilgenler qashandur bizge yahudiylerdi óltirmekshi bolǵan adamdı esletedi. Qolınan kelmedi. Tortlar bolsa onıń bas kiyimi túrinde. Olar mazalı ma? Júdá mazalı. Tek kóp jemeń, sebebi ishi qáreliden qılınǵan. Biyshara Brutukus. Mazalı ǵo. Biraq siz yahudiy emessiz, sonday ma? Meniń kúyewim yahudiy. Ekewimiz de Iysanıń doslarımız. Nasiralıq Iysaǵa eremiz. Biraq bunı yahudiylerge hám biytanıslarǵa berip atırǵan edińiz. Nege? Mal-múlkimiz tek bizge tiyisli emesligin bilemiz. Bizlerdiń kóp waqıyalarımızda hámme menen bólisiw haqqında aytılǵan. Jaqında Kiprda Yusup ismli Iysanıń bir dostı bolǵan. Ol júdá bay hám áwmetli adam edi. Biraq bazardaǵı hám kóshelerdegi kámbaǵal biysharalardı qayǵırdı. Sonda Yusup barını biysharalar menen bólisiwdi qáledi. Soń atızın satıp jiberip, bar aqshasın kámbaǵal hám ash qalǵanlarǵa tarqatıp jiberdi. Bir márte Erusalimde qorqınıshlı asharshılıq júz berdi. Jas ǵarrılar ashlıqtan qıynalıp ólip baratır edi. Sonday qılıp, Agav degen bir kisi Erusalimnen Antioxiyaǵa jol alıp, ol jerdegi Iysanıń shákirtlerine asharshılıq haqqında ayttı. Olar járdem beriwge sheshim qılıp, aqsha jıynawdı basladı. Adamlar kiyim, azıq-awqat hám aqsha alıp keler edi. Hátte kámbaǵallar da qolınan kelgenshe járdem berdi. Hámme jıynalǵan nárselerdi Erusalimge alıp barıp, ash hám biysharalarǵa tarqattı. Olardıń hár biri shúkir qılıp, óz minnetdarshılıqların bildirer edi. Bar. Bir kún kelip adamlar maǵan uqsaǵan kekslerdi jewin qálemeymen. Kúyewiń júdá áwmetli adam eken. Hey, qayerge baratırsań? Basqa oficer maǵan kete ber dedi. Yaǵıy, ras pa? Biraq men ruxsat bermedim. Meniń dárejem joqarıraq. Aw, dárejeńiz birdey ǵo. A? Ne? Awa, sonday. Demek, dárejemiz birdey eken dá. Onda júdá jaqsı bolıptı dá. Kim kúshlirek eken? A. Sen tek awqat tarqatpaqshımısań? Awa, sonday. Onday bolsa, bizler sen menen birge barıp, seni qorıqlap baramız. Sol jerde bir zat kórip qaldıń ba? Yaq, yaq, yaq. Sizge keksler unadı ma? Ne? Awa, unadı. Onday bolsa, márhamat, alıń, toyǵanıńızsha jey beriń. Qarsı emessen be? Mine, kóriń, bul ret dúnyadaǵı eń úlken shıqıldaqtı soqtım. Waqıyamız tawsıldı ǵo, Said. Endi onı keyingi jıl isleteseń. Áne, olar bizlerdiń ıdıs-tabaqlarımız ba? Deyerli jetip keldik. Járdemińiz ushın raxmet. Hámmesi jaqsı ótti. Bul seniń úyiń be? Qáne, kirip kóreyikshi. Awa, mende hámmesi jaqsı. Diana ǵo! Boldı, ishke kirdim. Jaqsı dem alıńlar. Negedur ishim awırdı. Úyińizge bir minutke kiriwim kerekke uqsaydı. Sizler endi sarayǵa qaytıwıńız kerek emes pe edi? Tap házir men hesh jerge asıqpayman. Haman! Qáne, basladıq! Haman! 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 Ne bolıp atır? Keshiresiz. Toqtańshı, bul men emes. Jer, jer qozǵalıp atır ǵo. Qashıp qalıńlar! Isledi! Uhu! Tezirek qash! Qash! Kirińler. Oh, Diana! Bul tek keks dep aytqan edim ǵo. Hámmesi jaqsı. Bayramımız tamam boldı. Bergen kekslerińiz júdá mazalı. Biraq bayramıńız rastan da ájayıp eken.